Eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine. Nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera. Mbabwata magacho yekerero. Nkurwe bali ndagira ya balanced diet. Nechigari chobo zombi. Nkwegeria bale amangana yobo Kristo eriokorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka. Lero eskuru ngia asumurubiri CBC imeya kisi. Nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene. Laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosorelia. Mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatieko angena mwisho walami chikilomita isano chuka kuwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premier. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkonya bale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkonya bale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkonya bale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkonya bale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkora ishabale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoro ishabale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Mwanchu murigire wana ukwane ndonsi asobereta semaragoba yabono chenga kine gukorigania SMS mwana mayanyaro kumanyigati yereto abereto gukorigania kugasema mbia yarenge ntambe ukachinse chibono chebono maragoba litukirigaria Jumamosi unabotambe neke umbu Jumamosi na manga abereka okoleka na baliki weto yasangererie kuro chinkongo chonsi ime na isiko yorogongo rogusina manga koleka no mwanchu murigire aenda achikukumanyia sabono boigonyera machiko nigabe kirubono anemuna sense meria ya keroka abana boda boda ni kubaboliwe ubuchakira chinse cyabo tukoba
basa okoro boncheri bwabo asensemeria ya keroka nabo igo baburi kumuna banyara kubwatia machikayo abekirwa sensemo ya keroka munenchire mu yokoira ni nsama ngana rokana ga korekana sobwango iga kubwatekana anemono no kubrukana nabo igo amangana renge torube urumondo kubwatanye county Nyamira nabo igo ne county area ya Kisii bo igo monchu murigeria amangana bereka gonchukana so mutanda buno moro kiwo yo mokoro se university ya Kisii nabakago itwaso wakwegente kyo gasi bigotubyaye igo bantokuma yo mangana yo ni gare jo burimo gatoje gotwara yo mokoro se university ya Kisii oje gweka so bwasi ole igoro jamangana yungati yatoko bitumolekero moncho murigeria sensemeria yekyumbu gya siasa semargoba yabono oyigo tobase kwe bantu twara omugeni boigo ikirase studio sensemendi bono oyukabero mubungo kuransemeri ya bonchari perfect oimeke oyikirase sensemendi studio moncho murigeria igase margoba yabono cyokwana mange na kumulekera mange sekyumbu kiria gya siasa sayo monanda mange na kwaliga ni chomanya senchira yo boikirano olitoko bwatira nergo itira somono bimanyererio igakoro kwa Lydia Mose ekara clipet ndira mukira kane kichibi chamu cha wikiri asenchire weneten masayo mananda mange tobatu gwetena nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na boko tuna buna Ndizi TV News digital na boko nsemeli ya YouTube na boko tuna buna Ndizi TV News tobase kweba kutobatu gwetena se website yetu na www.ndiztv.net yoro mwanchu muligiria tigatonyore kimanyire ku nsemeli studio tokwirana tokomanya senchire wekeno isato chabono botukeretera nenchen Korko Vincent Onyancha. Nakuriga ntumanya senchire boikirano ni gowono omunyarokoyo mokuru wa sensemeria yekenyero kia bogetawli kegotoka nsemo yeli goma imeje county Nyamira abaka se abere kawita asoko rusyo gumabwaye na komotiga maiga omwaneke mwerrebwe metinyi tato nego chinga gecho kubuli ukorro chia sabanto koligire chinchire cyogo sonsore mechanda yabo anemono kubwatakana nebikoro byo bosari bya roka nebikokolekana asama tukabongo igam kolengana nenke yunigo ya nyarre kobolia enyargo konyo gosira semerobeli yo konyara komo munyaroko yo maiga yo kurisyo gumasigire kabiri buna niko bataba gwetana no mwanchoye robotiru asenchire yo bikirano kurwa se county Nyamira no muri keto Paul Cup Okara nime yekenyore kiga kyaboge taulio ligoma meyewadiga yeligoma singa ya Peter Nyakango asitokomera namo nabanta bange bagenderete ku umata obatekana muno gusira wa Cynthia Mora oyosirete bogema bwaye asechinchire challenge chubo tutukanu umwana otwechane mone kyara gatigiro umwana omoke bwemetinye tatu iko yani ebiriro bira binene asaba iburkinse amajonsi ibere kolengana mona bamatabiga bakira sajega kumata anene enjera mangana aberega kwirurukigwa ayo kolengana mona barabo bakanirenga talenge bobuna airurugetiwe wana mwana agobe kuchimite ngo mwana atameto mwana Dennis na ali kaga iga no nyine yamatena bemo yamunyore no ali kanamba murucha atasire ditali yandi tajetande aba bali botetironi itika babwatie gento boronge bamanya ko report igo baererenga nigo omwana yigomoke anyarete ko bagagosira bugima bwaye kubwatekana muno gwetana gwechimeme amono mwancho yoye andake gento kiretere bwe komunyene kwimukia egetambukiro yokonywa eliogo tojita matanga tokonyolesi imigo chango mwana nyure eliogo eliogira nyure bono ntwamanya sababu ya biterete ga tokuburi tukarana nene chimeme chaita ntese barababere ikagera umwana ya kanyoro obere tempted gusomo ibuna bwatomo bwo bice bya spereme bikagera umwana ya kanywe eliogo na ndi buna atajite kote bwange keleza kumunyara ikagera ga kumya ka kote byangina moke kanyoro eliogo ya samba sira manyinga ime linde likamuingira nigo bagikeria engane yiga asibagendere ko bagosemya abayiburi kubaika abana babange anene bali barabakase chinyumo elyo kubaha obosemya ngakichiga okora no mayeli obererange chinga kichaburukanire banga abantu abana bangina abanene banyume tukare babo bwate ebirengeri ebya na bagosa na bagaka babo nigo bakoremerera kurende amwana oyo igasintia igana chitekine kebe asengencho yobongo konyotara kunyo bongo nanya baburukanite no mwabo igare koremeraria na baiburi mbare ngange abaganye egere bakwanire ngane iyo tare kona chekerengere bunikana chiteke beiga omwana kigora asome sukuru okora omwana kogenda buoye nakubuga mono naende egento kende ngeringa omwana bajire buoye kigobwatia masari tunare robonene obuo burasenke yigambolinga omwana yigo nyarite ko bagagosire bugema bwaye nigo atigire nyuma omwana mokebwe metinye tato asibone amateyega yagendera ko bagekubulia barayibo moyo bwo gwanja kwesona nigati kubakonya kolera omwana yiga nabego kubakonya kurubilia matanga anyagusira
Igona wangi cyane tende ne kirere kenene antike umwana kimwerere haki ntanyare haki haki musabira ni haki haki musabira ni haki nene kimwerere keri haki natike haki mwana none haki no mucyoro ori saso butaka mbagwati kende pi gona internet twako resinga kumuranja abe n'abasana bamata bose n'abantu besereka n'abantu bita basiasa mwanje gusirase ngeiga natike umwana kimwerere wemetinye 3 mwana omoke mwana omumura yogo wana oringa kongo yo togwatia amabera anyari gutumika gwikaki bono tokonya baraibo wanje kuya soko tukinsi omwana oyo noko eni nyange yo mwana oyo sindia oikero nyari gukura mwigo yarubuya nonye nabo egati abali baikire nasaja iga nigo bagendere ko bakubwatuka oboseme gocha asi bali basoira ase kinyomo kire chinke nabo igo nigo babwatukira oboseme gocha sabaibuli igoro na kibakolenda abana babo abo bali ase kinyomo sabagambi baito bali abakemo no batureti community policing na inwe kere murarore kero kenda abana bake banyomanire barabake tema koligia baibuli ababonsi amo eligere mwamanya nanga kyo mwana oyo atogetenge eyo eko na bakonyora mwana otagwatira ne kibande yatokanga no enkolero ya iteri kubuli nanga yo mwana oyo akale eligere amangana abwati kumapema twanya kwa tokonya abana amapema akeke gariye gatiga abayibuli torega iga yatukwanira abana baito nambari ko toigwa korende tiga tukwanira abana baito akobara toigwa na bakonyeka korende karabata igwe namakongwa guchikumira mutu ginko ripoti getasini kya wanjete kya Ndizi TV kurwasi kajere kya Buge Taudio imeheja chinseme chiga cheli goma ewadi yeli goma imeye county ga Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara Biamono mulikito Polycarp Okara sorobochi rwa senchiro bwekano kurwasi county Nyamira nengmara gocha senke juma ga yogo tiga maige omwaneke ngwerere bwimitinyi 3 gotigana yubono ni gobo tukobo kya lero serikali anamono kurwasi county ya Kisii yana gari ya muyemugete chikiro ose yemugete nyasole chuni 13 chikiro emerongo kyanda asebarene ya Kisii keroka kolengana no omo komando wa nyimbo kitu Central Kazungu Charo ni gati biri nyasole ni gakere yale kurusi kwa kurwa igase nsemo ya Kisii uchase county ya Nairobi na bobo tukiweme ni goboge ndrete egari yo ni go yale gutamekere asiri oboroso akoirira umontre bakonyara kobe kubyara ase koruho tukubo kya lero nyasole ni yanyorwa chinsana isato chubutuko okira lero Ekero esegi entindi egendrete kuruania amarua atancheiri na maliogo yogotindia ni gabanya nyimbo ime county ya Kisii emambia yokoboka lero baba bakobwata egari abogoleti chigunia 14 chikageire koba enyasore. Officers while on our routine patrols along Kisii Keroka Road came across a motor vehicle which was being driven very suspiciously. The officers gave chase. Gakweneke korekyo nigo mo speedi okututu Central Kazungu Charo habagate bonige gari yabage kubwatu chingaki abanyanyimbo babegeti obolendi ase para enene ya Kisii Keroka. Upon the arrival of the officers, it was established the vehicle which is behind me here. A Toyota Hiace KCN 519Q had 14 sacks, as you can see, stashed with brooms suspected to be cannabis sativa or bangi, which is also suspected to be destined either to Nairobi, Nakuru or Kericho. Omontere babwe gari eyu nigo abaga gotama. The driver of the vehicle managed to escape, but officers are on hot pursuit looking for him. He can run, but he cannot hide. We shall catch up with him. Omukomanda oyu w'abanyanyimbo nigabaga gusaba kubwaterana egati y'abakenya n'abanyanyimbo eline kurwania ebinywego bitancheiri namboigo amaliogo yogotindi. What I can tell the public, let us appreciate the good job of the officers. That's the first thing. The officers acted very, very professionally. We have made a case, a very good case, and I believe we have saved so many souls
You can imagine 14 sacks of bangi. It requires a combined efforts between the police and members of the public to achieve such a case like the one we have today. Nige gali na boigo enyasole yue tangire asige tuke abanyanyimbo gya Kisii Central asebono botukibogendrete elinde koirerwa egetambokero omontere boyo ginko reporter ya Ndizi TV korwa se county ya Kisii Job Maangi. Nyiro no mwancho murigereria montere babwegale ni gatama nani kagendete kurikigwa n'abanyanyimbo byamano murikite Job Maangi asoro bocho rwa centre ryo boikira no gotigana yo no mwancho muri to murikira mangana ringetse yo boncho ryo kuro kinsemo kiri cyakeroka abana boda boda kuro sense mi bakoranze cyabo tukobona ni go banyarre ko boli yakane kingo bwati baramachika yo abekirwe aso kuro boncho ryo bwo cyakira kinsenye go buci butukom ekibono bate biri bose baboli bo basokora boncho ryo bonde bwense yengo bwatekana n'enchiremo yo konyara kurigiana kane kyomborembo ikira ni go sense mi yakeroka abana boda boda boni babekiro chinse cyomambi ko cyako boncheri wabo ekenye cyabo tukom abwaso boncheri bonde bonse wechipigipigi butakorekana sense media yakeroka naro sabe president yedo Dr. Samuel William Ruto aligeria mangana yakeroka because one aware of a national importance egende yakeroka yachandira abantu ndumune sector ya boda boda tuumire keroko nyora abantu bakominyokani mara negitiagas na into customer jirijeto jikori na chipigipigi njirigo chakeroka kare gure keroka ya burukaniro monda agotigarakali neji customer jina jiko tuachibesa na into ajenga uchumi ito yakeroka alose yabana boda boda baito bakeroka bot bakora botuko bali bagoroka keroka night shift. There is a concern here with after mangana ya bamwisonde muna abantu baito baboda boda mbale baroka neta sevinde byo gusamba nini so nyere the security committee egasie kama ngana abotuko ikonaro sa abantu baboda boda ebiasara byabo tukombia siege tu until it go security meeting na ndera ikaranze ezo teibone anjere boda boda ekole botuko ikonde bwensi oraji gotoga ko bwatu go jaka saine kera emese communication nanyo orade wata boda boda bone bwendo ikasaine na rote na abantu bonsi biba kora boda boda in the entire Kisii bali bara bagoja boda boda yabo jaka saine go jaka roko mumanya ngaki keroke curfew nebekire bakali tukaba security team na ndera ikaranse ligere ngaki security era ne nomo kera bone keroka ne wata a lot of tension na itumuna boda boda mazendoriete ira yo kore kazi na serikali. Wale watu ufanya biashara ya kubeba wananchi usiku wafikishe saa 4. Kupita saa 4 hatutaki hao vijana wa boda boda town ndio tuweze kuona wale ambao wanachoma vibanda vya wamama katika soko yetu ya Keroka. So vile kuna bado hii shughuli ya mpaka inaendelea na ni kama upande wa Nyamira na Kisii hawajasikizana ndio ilileta mpaka kukachomeka vibanda ya wamama, utovu wa usalama ukakuweko. Tumeomba watu ya boda boda wapumzike kidogo. Wakati amani itarudi tutawaambia ndio warudi biashara yao ya kubeba watu. Na nataka niseme hivi, wale watu ambao wanatumiwa na hao wenye wanapigania mpaka siku sawa ni kidogo sana. Tuko na watu tunatafuta na hivi karibuni tutamalizia huo uchunguzi na kuna watu tutapeleka kotini. Kwa hivyo wananchi wakuwe na amani, wavumilie na tutafaulu. Kwa hivyo hiyo ndio wakichelewa pasi saa 4 ya kwanza ni usalama. Hata kama ukichelewa itabidi ulale. Kwa sababu hizo pikipiki hatustaki, wanaweza wakaingiana na hao wenye wanachoma vibanda. Na kulingana na mu sub county commander kuri sub county ya Masaba North Robert Ndambili ni gwana nyare kubori ya menye kurwa sense meri ya Keroka kaniki munango wa Robert rekerekere serikali gende tukulika chinchire cyo kunyara kuganya no muchando bereko kaniki wa sense meri yirikole tomurembe na kubori ya bonchire bakoro bonchire bwa basenchire ngiya hotana gutayina buraburo chinje stayo ekerekere bagante kubikimiro bire saine kaniki buna murembe nkwera ndugure a sense meri ya Keroka. Kachakana barabu igo barinka abana bane
nari kubareta abaragira n'abana bane na mambi banywe rongorio nyeni turungi amo n'abana bane hasinge njo naborete akanyaruka kwekero kogendaka nikyogo gikwaria kande binga marogoba nyasaye kabakonyete banyora kabusie igo bakuruga bamanya kurwokera umuntu aragira ubukima bwayo atigari boke aje kuryoboro masasa bekero barure school obo amate bwane n'abana abanobuya sana asenge ncho twanjaine nande nocha tukumanyerie tariane bonsi pigo bakondoka mamikuru amanene pakomoke n'abana abono twanaranire nabo konyora togo chesa nabarabo tukwana nabo story bari firi nanje nanzigonde firi amana barabo omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Togosaba kwabira soko burokana kwe metambo sorobo churwa semaragoba yabono gotikana yibono moncho muri getogendera nemese mangana majya abatami bechisegi go side piece yaso mwaka wechiriwe na meronge oso mwaka wechiriwe na isano na ibere 2007 obono banyarete kubwatira nsegi cyo batiko korekana litukuri ya lero gati yabo korwa sense mu ya kitutu cha Chenotha imeye county ya Kisii niko ono benyo robo konyi anene bono korwa sekiombe kemo kema kietali ya serikali ya Joshua Makori gatambo kenyo kego cha magati yabo korokana kwe murunganya soko nyara go enibo yabo nga kechisegio mwaka wechirubere na isano na ibere imeye kenyoro kieremo kegotoke wodi ya kegogi ekiombe ya internally displaced persons IDPs kurwa sebunge ya kitutu cha Chenotha niko baba no mogoko asoko nyuro no musamaria asoko basira elo banyale kwegendereria asoko bachakirio murubirio bugutuka chingoko noyo mobo na lengo mutami kururuguru amaene twatemire kuri lakini twanye konyora muntu agotokonya roche nyasaye numuya Joshua atwanyorira umusamaria umuya umubungo kuruku Joshua igo tukore na nyasaye tigamusiseni aenda mwechinjira kiombeke twabere tokogesuguma matuka mange kurutwa gasere tikubuna abakimbisi 207 lakini rende ntobwate meri gorandi tokona kwa batogusirana oyo minto Joshua bere kako na gukwana ngango cyari gutosira aseli tukuri arero etoli no mogo kasenge nchonga twarorira abaminto abatigire kigasi cyabo berure bakire gutokonya singo kijiga gotolete abaminto ndaire neringambi yamano no mwarimu itaso kweru asenge nchonga tokogwakera kisimi batukona mugasome to muntu kale nerango mboro agasaba amachanyu watikana no gusirie nibe nyinge ase buroburwa yo mwaka bwechirwe ibere na isano na ibere ase chisegi cyabete nigo bona abagaka betogeirio mukia kurwa sabasubati uyu bono obaire omoyo bwokwirigeria akira rituko intu gokorekene buna abagaka buna twarwete rugoro ntumanyiti igoro ya biumbe ekero tutamaiti igoro ya biumbe abangina nka barengi ekero barengi nkaga iga bono buna twajete bagatusoirie biumbe bono twabere guru ya bangina abangina batworokere muna tokogenda bono na chusu nero tunyoye ekenege sie kenene chusu atubikiramo nabangina ande ntuko mweba egangenene yogosira anene kurwa somo Samaria Joshua Nyarenchi nigagenderete kunyora abantu bali no konyora wainse eliogonchoreria amagima yechinka cyabo asoko ba ogosemeria na inde foundation yeye ebwate objective yo konyo muntu mutaka nabwa chinjira chinyinke njire ya moya abone ryo koera na chinko ka sabantu baita se binyorime chinko kechi echibwate kerenga nabantu baguchirende buya chinyore kokonya abantu baito egere chigarei
asekera ngokeria abantu bakonyara kenyoro mali tukumwiraniria mwishimiwa Joshua Makinyarenji nambu yamono asegashia gokora Nyasaye tigamubwatesi aikera abantu bonsi bacha gukonya abaminto bali babeta affected n'ekisegi yani tukobarkanga IDPs bakimbizi bona abaguna basere tubu sebuno ekisegi cyabete bagacha kaiga bintu byabe byasaretibu bamenyere for a long time no butaka batabwati kende bagutamira enemba bwata abana bagusoma wadaje family chikorangira bona Joshua bainyoira siri tukuria lero obaire chingoko kibacho bikirenda elinde chibe kamagena digne na bakonia kere balioniri yabakonye ni one way or the other baso baguranya n'umwane karamu baguranya mbarabunyo wane chumi babeke chinyeni nigo bamogokera aseboigo bamuboria agendere gusira abantu bande bari n'umuchando ongabunoywe banyare kwegendereria aso kwerigeria engere yabo yakirarituko ali asaru asechoswa na abaminto otokumwirini lingambi yamono asesenigu nande tatokonya intutweka akonye na bande na barabu bali bachandegete asengenchonga totebe ngani ntutweka akokonya turabe tokwegimeri arangete egimereti na ntu totebe ngani are gimeri bono tiga tokonya bunyagenda tokonya iga bana ntobugate kurutwa gasere tigu bono nabo toli gora kinirende bono twaralire neki Nyasaye otoigorere chinjera bono twachakire iga nabo tokogendera tokonya nigo chimotwe uginko ripoteria egetaseni kia onambe yamo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro kieremo kegotoke ward ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elitaria Nendipon asanya Ndiye muno muliketo dipo na sanya soroboti rwa senchera yobo ikirano moncho muri kirabu nongo yakro musumari mangana maya senchera yobo ikirano asema rwa yabono kubwatikana nemero beliende to chikotwaro moncho muri asema rwa yabono inyoro bono dochiko muri kuligeria mangana abereka go chanda abange torre bona antwa kurisia magimabo ekarukia bonga ikiro muswati yo bakawe itabono moncho muri geria nagotiga omwaneke mwerere wemitinye 3 ngiko ranto ari bawe to moncho muri geria tutwaro umanyi kurwa sensemeyo abo igoro munyakero kurwa sekomberekia Honest International moncho muri geria oyibono togochia gosanganera asema rwa yabono bo igoto base kweba ntomurekere oburai nabo igona magendra sensemeri ya bonchari oyo kabiri mubunga bwensemeyo Pavel Oimeke moncho muri geria bono no arase studio igo bono nere ntiko sanganera sebiro bitere bitambe kolendo moncho muri tangana kima ntiko ligeri igoro iyo ntikerere osege koira abantu ko Rusio bugima na kiora akoro manyo montra batakati birengeri binge katiye binte bikotura kuna side kachinke maga yo moncho muri geria mago koletero yo kabiri mubunge obonchari Pavel Oimeke tosanga mange tuligererie yarasema ya bonchari na to wategeti kirige chindege suneka ntie kinkero ko senkiya kaigia cha kirita kaikere bono na nenki yako kera rugo senkera ke yete kirati kera batia na mange system bonchari amangana yo burendi bonchari obokori wa bonchari mboro byobo ngati yatura muri kero moncho muri gasema rwa yabono no yo karumbunga bwensemeyo Pavel Oimeke nkeka koleta atigete maiga ya korugo sekatara korekana nyoko gwato ko buri moncho muri gereria tuboto yasemerie mtandao tagano mutumokomoke ingorena turamuri kere tangani moncho muri gereria anemono je bikore byabantu ko Rusio bugimo obo moyo asaida kachinke no mumanyi boygo moncho muri gereria korwa se university ya Kisii wego tore tokore video aso omonto yomo abaga wakwegente kyo gase bigoto byaye ikabuno ino mworo kiwa university ya Kisii na maene obwanchani niko werera abarokiwa banga university ya Kisii kwenye mabwabo ngati yaro turamurikira se margoba yabona se video bike igoto suka kwira nande bendra gotengera Ndizi TV obwansino bo mugusire tenen Korko Vincent onyancha